Wah, ada yang nanya nih, Kak, kalau jadi Mitra The Kriuk bakal diajarin cara masaknya nggak sih? Nah, saya bantu jawab ya. Mitra The Kriuk sebelum berjualan pastinya akan di-training dulu oleh trainer kami yang sangat profesional. Jadi di sana Mitra akan diajari seputar teknik penepungan, teknik penggorengan, teknik penyajian varian menu-menu The Kriuk, dan diajarkan juga cara melayani pembeli. Nah, untuk proses trainingnya kurang lebih selama 5 hari. Nah, setelah itu Mitra juga akan dites untuk mendapatkan sertifikat layak goreng. Untuk pemula bagaimana? Untuk pemula tentunya pasti bisa. Gampang kan jadi Mitra The Kriuk? Yuk gabung jadi Mitra The Kriuk sekarang. Tunggu apa lagi?